Etu purana church bhangai ase de, moi khan toh. Etia ahina ase. Ekta side te eneka bhangai ase. Bosti manu khan alag jaga te thaka khan sob sabo paribo de. Purana church bhangai ase. Bishi ahi ase de. Manu bishi ase ground te. Bishi pai ase. La bi khan toh eneka ase. Mati te bohi khan bi. Aru phale side tu hua nai de, machang bandi ase. Machang bandi kena bishi dukh pai ase. Church bhangabole shuru hoise de aji pra. Step banai ase moikhan toh. Purana church bhangabole ase de. Oh. Pura mistri khan ase de, etu la toh. Etu bi ekta mistri ase. Etu bi ase de. Etu bi ase, oh. Oh. Etu bi ase, niji la. Bishi dukh pai ase tai bi. Kunba toh cha khai ase. Ena ase bitor te. Morom bi lage, purana church tu. Etu jaga te aro notun kina banai na. Cha khan bi bishi ase de. Kunba toh bika cha khai ase. Kunba toh bishi interest pra sai ase. Aji din 4 te khotom hobo na nai, try kuri sabo. Mistri khan pura dukh pai loise. Khotom hobole ase de, etia toh bhangai kena. Sai ase toh olabole parise. Etia ase. Bhangabole ase. Etu side wall bi ase. Bishi dukh paise de, etu toh.